Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тури Ҫӗрпӳкасси шкулӗнчи тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Осипов Александр, Петӗр Ҫӑлкуҫ, Ӗмӗт, кӳршӗре ик-виҫ кил урлӑ юрӑ тантӑшӑн пурӑнать, питӗ чарсӑр та хӑюллӑ ӗмӗтпе ҫунатланать. Вӑрттӑн халӗ систересшӗн унӑн ӗмӗтне сире, ҫитӗнсессӗн ҫул ҫӳресшӗн вӗҫсӗр-хӗрсӗр тинӗсре. Ҫавӑнпа халех шутлать вӑл парӑсла карап тума, ӑнтӑлать куллен шкулта та пуринчен малта пыма. Юрӑ хӑй вӑл питӗ шухӑ, пулӑпах тет капитан, килӗшетӗп лайӑх шухӑш, ӗмӗт ҫитӗ тӑрӑшсан. Хам пирки кӑштах каласӑр, штурманах пулас пуль карапа ҫултан пӑрмасӑр тӗрӗс илсе пырӑп эп. Юлташпа таҫти ҫӗре те ӗмӗт пур ҫитсе килме, чӗнӗпӗр.